kuhlala. Kube kusifiwa left and right. And therefore walahanda. Fika uJoseph. Xela uFaro. But uFaro the 7 years of inkomo ezilambileyo ezibhityileyo means there's going to be famine for 7 years a Egypt. On the other hand, the 7 years yenkomo ezityebileyo, there's going to be 7 years of plenty upper Israel, upper Egypt. Therefore, Pharaoh abuza, what can you do? Tuba siphephe le 7 years yendlala. Wathi ke uJoseph, during that 7 years of plenty, you must build indonga, build amadam, build in the storehouses. Let us put away more food so that xa kufika la mini, la 7 years endlala, that we may have enough. Therefore, Pharaoh wajonga. Who can do this job? No one! No one can do it! And therefore, to Joseph, you are the man who can take us out of this calamity. Therefore, Joseph, I'm going to appoint you to the highest office of a governor in Egypt. You will overlook and oversee and show whatever you say will be done. Exactly. And you must remember who was Joseph. Joseph was a slave sold to Egypt. Therefore, the citizens did not have an ability and idea. But the slave with God had an ability and idea. Therefore, uThixo wasithatha slave wasibeka kwi-office ephezulu endaweni yojaha. This is how the Lord operates, bangcwele. Uthoba undlela azaziwe. The way down is the way up kuye. The way up oziyelayo wena is the way down to him. Ngoba fana wehle. Ngoba ithi iBhayibhile uYesu wathini? Wazithoba to a point of death. Wathi uYesu enguThixo, enabuthixo, akabubalela ntweni ubuthixo bakhe, kodwa wazithoba to a point of death. And you understand umzalwane ophakamileyo. Ophakame unantoni? Xa uThixo wazithoba. That is why umzalwane, if you have done wrong, when they mistake you, go say I'm sorry. Go to your leader and apologize. Go. If you feel you are misled, ubungenwe ngumtyholi. Ngoba uSathane uyabangena abazalwane. UJudas wayehleli nobani? NoYesu. Wangena. uPeter uthetha noYesu. Uthi uYesu, get behind me, Satan. Ngoba uPeter okanye uPetrus ungenwe nguSathane. Nawe uza kungena. But it's a question, what are you going to do after that? Abathobeka abazalwane. Khona imvi njengomzalwane ongathobeki. Yini xa ungathobekanga abangcwele ngumzalwane uzawulahleka, ne? Uzawulahleka. Abafundisa expected ukoko to go and ask unjani. Go and make amends. Acengise ecaweni. Usawufika. Ubona hey yabona bendikabase lapha. Awukwazi nohlala phansi uthe cela ungixolele mfundisi. That will make you a better person. Naye uzawushibe namandla ukulandelela nabanye. Andiyazi bazama ngasuxolisa abavelaphi. Abazalwane ba sensitive. Yo, bangcwele. Kunzima. Ungoniwa ngabantu nje nasemsebenzini ukuthini. Is it to get along? Makaqhubeka ecaweni umzalwane. No! Ingathi udivorce. There is something about that. Bangcwele, we need to take power from our weakness. We need to be able to go down on our knees. Ngelinye ixesha you were not wrong. For the sake of Christ, you was toba.
Ngoba uYesu wayengenatyala. But for your sake, wazithoba, wahlala ezinyaweni. Therefore, bangcwele, that is why this it is important that you mirror yourself on the word and to understand uba wena ngumsebenzi kaThixo oqhubayo. Yabona ke bangcwele, usindiso uba ndingaliexplaina ndifuna uzibone uba yintoni na usindiso. Kusindiswa umuntu o-unworthy. Kusindiswa umuntu ongadeserviyo ukuxolelwa. Kusindiswa the worst of worst. Sibona bani lona kuSaul becoming uPaul. Glory to Jesus. uYesu ulanda the worst. Alande igqwirha. Alande intoni. Olela izono. Am-sanctify. Emveni koko kuthiwa ungcwele. Amngcwalise. Therefore, your salvation, you are sanctified by Christ. Ngcwele. Xa usindiswe ndifuna uyazi bangcwele uba wenziwe ngcwele. Because you could not attain that standard on your own. You are the work of the hands of the Lord. Ngcwele ngomsebenzi wasemnqamlezweni. Wenziwe ngcwele. Emveni koko wanikwa imiyalelo. Now that usenkosini, this is how you ought to live. This is what you must do. This is how you must keep yourself pure. Therefore now, in your journey of trying to live a holy life, umane uzizama usithwani, umane usiwa uphakama, it's called progressive sanctification. Ukungcwaliswa okuqhubekayo. Therefore, which means ke ngokwena ungumsebenzi oqhubekayo. Ngoba ubungcwele obunikiweyo, you are trying to maintain it. That is why incwadi ezitshila lesithi abazihlambayo iingubo zabo egazini lemvana bayawufumana ubomi obungunaphakade. Ukuhlamba ingubo, it is to go and repent. It is to be Christ-like. Ukuzilungisa apha endleleni. Ngoba it's progress. Progressive sanctification. Therefore, I want you to know, you don't know everything. Hey, this is so for 20 years, you don't know anything. 50 years, nothing. Nothing. Problem is nice, abantu abazi too much. Emabandleni. That's what you do umfundisi wakhe. How about you class submit up? Beloved, I want to say this. When the Lord has set a leader upon your life, whether you are smarter than them, it does not make them incompetent towards you. They are appointed by whom? By God. For you to submit to them. Glory to Jesus. Therefore, which means you need to understand where you operate from. Appoint us a king, like other nations. Not as fun as Jesus. Manuel, one of the disease that's killing the churches today, people don't want to submit to the leadership of the church. Do not follow other gods to your own harm, to your own peril. Thina sawenza umsebenzi wethu. So xa ubuza wenze ntoni. Glory to Jesus. Therefore, those are some of the things. Therefore, uthi ke ngoku apho Jeremiah, for if you truly amend your ways, if you truly execute justice with one another, uba ngaba uyazilungisa indlela zakho, uba ngokwenene nenza okulungileyo with each other. Bangcwele, we cannot mistreat each other apha ebandleni, apha emhlabeni kanti sezulwini. Sawuthina ezulwini sawuleqana phambi kwengelosi. If we cannot forgive each other here, how are you going to forgive each other in heaven? If awukwazi uzithoba apha, uyaba sakwazi emaphakadeni. Be the fool for Christ. Basisdenge for years. Ithi iBhayibhile, the word of the Lord
is foolishness to those who are perishing, but unto us who are being saved, it is the wisdom of God. Lizwi likaThixo libubudenge kwabatshabalalayo, libubulumko kuthi abasindiswayo. But we're taking correction from the word of the Lord. We're perfected by the word of the Lord. We're sanctified by the word of the Lord. We are led by the word of the Lord. We see ourselves in the word of the Lord. Glory to Jesus. I want you today to acknowledge uba ungumsebenzi oqhubekayo. And ungumsebenzi oqhubekayo nje. Uzawuqhubeka ude ugqithe emhlabeni. Vuma ukulungiswa. Vuma ukulungiswa. Ngoba xa ulungiswa uyathandwa. Ithi iBhayibhile, the Lord Thixo ulungisa ababathandayo. Vuma. Bazalwane ke kunzima. Ithi iBhayibhile siyintoni? Sizigusha zikaYesu. Uyazena ungumalusi otheni olungileyo. Zigusha ke zi-100 zilapha. Kusawulahleke one azishiye. Ayokhangela yodwa. Ngoba ungumalusi olungileyo. Glory to Jesus. Uthini na xa ehamba abantu ama-Israyeli xa ephuma 500,000 ephuma e-Egypt esiyiKanani. Ithi iBhayibhile kwaphuma ama-Israyeli nentoni? And the multitudes nantoni? Nenginginya. Izothi iBhayibhile liyafiyeza ixesha uba kuthini? Kuzokhethwa ntoni? Iigusha ezibhokhweni. Glory to Jesus. Therefore within the church we have the sheep. Within the church we have the goats. Why? They are of the same height. They have the same diet. But behold, they've got different obedience. The other one is disobedient, the other one is obedient. Glory to Jesus. Igusha bangcwele xa iswedlelweni itya apha phantsi kwendawo ibekwe kuyo. Xa iswe emanzini ihambe iyosela. Igusha xa umalusi ehamba iyamlandela. Xa umalusi athi hey ziyaphi ziyabuya. Azothi uYesu, my sheep hear my voice and they follow me. Yayiva la? Ezam igusha ziyaliva lami ilizwi. Thini? Ziyandilandela. But the goats, they don't follow. The goats, they don't hear the word. Zifuna zimane zibethwa. Now you take the goats zisedlelweni. Xa zifikile igoats edlelweni, zishiya la madlelo abadala zikhwele emthini. Sithi zikhwela kowomnga zityameva. Sithi sisathi uYehova ngumalusi wam. Sisafunda thini apha? Sisashumela kamandi apha. Sisazihlalele phaa kuPsalm 23 aqomba hayi man ndikhule ngayo esikolweni, I want something better. Lo mfundisi uyaqotha kalazi ilizwi. Ayikho ibhokhwe ikhwele emthini. Uyatyameva. Ishinga libekwe ngumalusi apha. Kodwa umalusi uyakwazi. Xa kukho imbalela amagqabi green athatha izembe ugawula umthube phansi zifika igusha zitye. What does that translate to? Umalusi has the best interested heart for the sheep, but the sheep ought to follow or listen to umalusi. IBhayibhile xa usiza uYesu, here comes what? The Lamb of God. Imvana kaThixo ethabatha izono zehlabathi. uYesu uza as imvana, as a sheep. Yabona bangcwele iBhayibhile xa isebenzisa igusha. Igusha is one of the most animal vulnerable. Basically igusha sisilwanyana esidungu. Uba kuthi gqi ingcuka ayibaleke ekwazi nobaleka ibona. Ngelinye ixesha ingathi aziboni nakakuhle.
They are easy to be prayed for. But God sets the shepherd on top of the sheep. Glory to Jesus. Azotya ngokuyehova nathi uDavid uYehova malusi wami angisayi kuswela. Because umalusi is responsible uba ngexesha elithile uvulela imfuyo iyodla. Emini uyiqhubela uyisaphi emlanjeni yosela. Emalanga uyisaphi ebuhlanti uyivalela ingathini ingadliwa zizilwanyana. Glory to Jesus. At some point adalala egate okanye ngaphakathi eyikhusela. Therefore the sheep is dependent on the shepherd. Umzalwane must have a character of a sheep. Makoluseke. Kunzima ukolusa umuntu ongolusekiyo. Simasike hatamlile. Therefore, behold, if you trust in these deceptive words with no veil, will you still murder, commit adultery, and swear falsely? In other words, uthi bangahaba ithemba lamazwi. Ngabe uzawuqhubeka ube ukrexeze okanye ufunge ngendlela engeyiyo okanye unikele koBaal and make offerings to Baal and go after other gods that you have not known. Umbuzo buza abantwana bakaIsrayeli azothi emveni koko and say we are delivered. Only go on doing all these abominations. Now, as those mentioned, to steal, to murder, commit adultery, to swear falsely, and at the same time, we are delivered. It's a Bible, then we will all go on doing all these abominations. Which means it's an abomination. It's an abomination. We are consulted. Uhambe uze kuThixo sithandaze uthi uThixo undincedile kodwa uyazazi uba uconsultile rather uthule uhlale phana testimony yakho if you went to other gods and uNkulunkulu ngoba it's an abomination. uNkulunkulu God is jealous, man. He's a jealous God. That is why wasithenga ngegazi lakhe. Therefore, let us not deceive ourselves and say we are delivered. Quickly moving forward. Matthew 16. Matthew 16. Jesus asks a question. He asked Peter. He asked his disciples, who do people say the Son of Man is? And they say, some say John the Baptist. Some say Elijah, others Jeremiah, or one of the prophets. And he said to them, but who do you say I am? Simon Peter replied, you are the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered, blessed are you, Simon Bar-John, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father in heaven. Now, ekuhambeni kwendlela ke bangcwele umbuzo uye ufike uba uthi ngubani na uYesu. Who do you say I am? But before uYesu wabuza uba bathi abantu ngubani baqajelisa abantu. It's interesting that babiza noJeremiah. Then azothi ke ngoxa bephendule beqajelisa wathi uYesu, but who do you say I am wena? Bani uYesu? Who do you say I am? Therefore Simon waphendula, what you are the Christ? You are the Son of the Most High God. All right over there, what uYesu? Blessed are you, Simon Bar-Peter, for flesh did not reveal this to you. Nyama negazi ayityhilanga le nto uyithethayo, but my Father who is in heaven. Blessed are you,
that wamkela uYesu. Ngoba uYesu zange umbone wena ngeliso lenyama negazi. Kodwa uThixo wamtshila kuwe, wamamkela. Blessed are you, for flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven did. And therefore Jesus started to say, 18, I tell you, Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Uthi uYesu xa ebuza lo mbuzo, wamphendula uSimon Peter. Uthi kuPeter, le nto ithathileyo ayityhilwanga inyama negazi kuwe, kodwa ityhilwe nguBawo wam osemazulwini. Therefore, Simon Bar-John, I tell you today that upon this rock I will build my church. What Jesus is saying, upon your confession of faith, I will build my church. Upon Christ, I will build my church. Therefore, what uYesu does is, he refers to the rock. Phezu kwelidwala, phezu kwelilitye, ndizakwakha ibandla. What? Uyawathi xa ephendula pha uSimon, uthi you are the Christ. Therefore, the rock. Therefore, uthi ke ngoku uYesu, upon this rock I will build my church. That is upon the confession that he had made. The church was not built upon Peter. Ne? It's built upon Christ. Glory to Jesus. For he is what? The rock of all ages. He is the chief cornerstone. Glory to Jesus. Therefore, owakhela kuye wakhela phezu kwedwala, wakhela phezu kwaYesu, wakhela phezu kwefoundation engenakuguga. Ngoba ithi iBhayibhile abokhela esantini afana neziyatha, kodwa bokhela edwaleni kuKristu. Glory to Jesus. Therefore, namhlanje bangcwele ithi iBhayibhile, God is able to turn a heart of stone unto a heart of flesh. Glory to Jesus. Therefore, phaa kuthethwa ngantoni? Ngenhliziyo yomntu. Uba inhliziyo yomntu ililitye iqinile, kunzima uba iguquke yamkele ntoni ilizwi likaThixo. Now you see the contradiction. uYesu is the foundation. He is the rock. But umntu has a heart of stone. Therefore, Christ, who is the rock, is able to stand to change a stony heart into a heart of flesh. Ilitye okanye ibhalile nguYesu linamandla okujika okanye iguqula inhliziyo yakho elilitye engamfuni uThixo, ibe inhliziyo yenyama itsho ikwazi ukuva ntoni ilizwi likaThixo. Glory to Jesus. Thina uThixo ethe noEzekiel, Son of man, prophesy upon these dry bones. Say unto them, thus says the Lord, prophesy life over these bones. Ezekiel wathetha ngamathambo kwantshula inyama. Bangcwele, I want to say, sonke sasinenhliziyo elitye. Akho mntu ozelwe emthanda uYesu. Akho mntu ozelwe emthanda uYesu. Nditsho noba uzalwa ngumfundisi noba ngumfundisi. Ngoba ithi iBhayibhile sizalwe esonweni. Kufanele abantwana bakhule, sibakhulisele elizweni likaThixo. Babe badala, sibadedicate, bazifumanele uYesu, bamamkele uYesu, bazithabathele wabo umnqamlezo. Glory to God. Ngoba isuleli le nto ivangeli akho contagious, ne? Glory to Jesus. Therefore, which means now, bonke bazalelwe phi? Esonweni. Therefore, umsebenzi wethu thina kubakhulisela phi? Enkosini. So that one day, bakwazi ukwamkela uYesu, balandele uYesu, bangalandeli uYesu kamama notata. Because bahamba bamshiye. But xa belandela uYesu wakhe akazumshiya. Therefore, uthi ke ngoku uYesu, upon this rock I will build my church, and the gates of hell
shall not prevail. Therefore, that statement alone, Manuel, the moment you are born again, uhambe uwe digi phansi uyele ezonweni strong desokuthola endumbeni abuye umuntu athi yena andibhekisela 15 years but Thixo wanenceba ndakwazi ukubuyela enkosini. Glory to Jesus. I want to tell you the reason why you were able to come back to the Lord is because wasekuqaleni wawokhelwe edwaleni. Therefore the gates of hell zafika zazamazama ukukususa wathi sowile waphinda warestore, for you were built upon Christ, upon the rock that is Christ. You were not smart enough for women to appeal on the way. It was His grace that brought you back. For some, they backslide. But fellas, when obey like, what will I say? Abanye bafela backslide. Ndam ke nyongozi. Esa backslide. Abanye thi babe nenceba. Babuyele enkosini. Therefore, Lord, you were built upon the rock that is Christ. Nobu Satan uzama kangakanani ukukhiphula Yesu ngubani. Yes, those that the Father has given unto me, I shall lose none of them. Yes, abo uba wanela esandleni sam andukuphulukana namnye wa. Yingakho xa sifika encwadi kaJude phaa kuverse 23 ethi kulawo unakusigcina singena kukhubeka kuyema kube luzuko kube ludumo ngubani na ukwazi usigcina singena kukhubeka nguYesu. To whom is able to keep us from falling and to present us blameless before the Father. Kulawo uzasimisa phambi kwaThixo athi abayatyala aba makube luzuko. Nayithini na verse. One day, uYesu uzawupresenta phambi kwaThixo. Amatyala akho amabengaka. And He's going to present you blameless, without spot. Bangabe unelizwi lakhe. Bangabe uligcine ilizwi lakhe. Umamkele uYesu. Bangcwele ukwamkela uYesu. Abantu ababuthi ndinamkela uYesu nami ndenza umthandazo. Yes, that is good. That is a profession of faith, Bangwe. But I want to tell you today, to accept Christ, it is to believe in Him. It is to follow Him. It is to forsake other gods. It is to stay in Him. Whether kumnandi, whether kubuhlungu. Glory to Jesus. When you are becoming God, you no longer trust yourself with your life, but you now start to trust Christ with His life, with your life. When you give your life to Christ, you simply say, I can't do this on my own. You acknowledge your weakness. It's not gift of the givers. Into ezihambayo pha ziyabantu abanentlekele sibafide zifaka amanzi zenze yonke into umsebenzi oncomekayo kodwa uthi Christ ngeke balingenisa. Obethi iBhayibhile imisebenzi yethu ifana namadlavu phambi kobuso bukaThixo. Glory to Jesus. Therefore basichayisa ngemisebenzi yethu we can miss heaven, but if we boast about Christ, ngoba ithi iBhayibhile ndochayisa ngantoni komnqamlezo apho usindiso lwam lwavela khona. Therefore bangcwele, when we come to Christ, we simply say that we can't do this life alone. We need you, Lord. We need you, Father. We need your grace. We need your love. We need you, Lord. Sikhokhele Baba. Sikhokhele Yesu. And therefore I also wish to nyathela into ethi sisindisela ubomi obungaphakathi. That's the primary reason, Mancane. Xa uza kuYesu udlula kobo bomi
bufayo uphele emangcwabeni ungena kubomi obungunaphakade. Therefore xa kuthethwa nawe ke ngoku sewungekho, iBhayibhile ithi those that are sleeping the sleep of death, when the trumpet rings, they will first rise. They will be caught up with Christ in the sky. Izothi thina abasaphilayo asibaphangela abo baleleyo. Glory to Jesus. But we shall be caught up with him in the sky. Therefore, xa usindiswa, you have left the ukufa kwahlabathi. You've entered to eternal life. Sawusidla ubomi obunaphakade. Glory to Jesus. Therefore, the primary reason of salvation seyashifta Dad Mpostile. Seyashifta abantu basinselwa ntoni. Sinsela ngoba one day simbona uThixo. The primary reason bangcwele uba simbone uThixo one day. Xa kuvuswa abantu, xa kubizwa amagama, nathi ukuthi amagama afumaneke. Siyazifuna izibusiso ewe, siyazifuna eziphathekayo ewe, but Christ ngaphambili. Uyesu ngaphambili. For what shall profit a man to gain the world but lose his soul? Glory to Jesus. Therefore I want to say today, whatever we do ebomini masibe kuYesu ngaphambili. Ngoba upon this rock I will build my church. Upon your heart of stone, God will create a heart of flesh. Athini Thixo adala inhliziyo emamelayo, ethobela izwi lakhe, egcinile izwi lakhe. Utsho uguquke. Baba ungumama othukisayo, xa kubetha umntana wakho esitratweni, uphume neethoyi zakho nembiza, usithathe ukuze umntana miza boy, nawe siyodlala noba umbeke endlini. Kuthiwa hayi uxolo ubethe ngomntana ngesitena. Bani ungaphindi yenze le nto. Ungaphuma uthi owam umntana ke enziwa loo nto. Ndandibona uba nibhinanga nto. Aniqeqeshi. Ngumama onyusa izinto apha. But le ntliziyo eliyitye xa efikile uKristu, sitsho sibone a different attitude, a different approach kwinto ezithile. Ngoba the past has passed on and the new has started. Glory to Jesus. Therefore ndiyafuna ke ukuthi ke namhlanje bangcwele that singumsebenzi oqhubayo, singumsebenzi owasekelwayo edwaleni okanye elityeni elinguKristu, elinguYesu. Therefore ndiyafuna ukunibongoza bangcwele ukuba le evangeli esiyinikwayo zange izelula, yeza ngegazi. Ngoba bonke abapostoli bakaNkulunkulu, they were killed ngendlela ezibuhlungu. Ithi iBhayibhile oPeter, they were crucified upside down. Glory to Jesus. U-Apostle John bambilisa embizeni bezama umbulala kafa, ba-endapha bemsaphile esiqithini sasePatmos. Therefore ithi iBhayibhile kuncwadi ezitshilelo, igazi labapostile liyakhala kuThixo lithi nawe siphindezela nini na, uyasibuyekeza nini na negazi labantu abafela ivangeli. Therefore bangcwele ndiyafuna ukuthi zeniliphathe kakuhle livangeli, ngoba uYesu walifela, amaqhawe enkosi alishumayeza. All we have to do uliphatha kakuhle livangeli. What can I do for the Lord? What service can I be in the house of the Lord? How can I make the work yenqoko enkosi uba ube lula ebandleni? Can I just call umfundisi? Ndithi umfundisi kunjani? Ifamily yakho injani? Uphilile? Akho nto. Because amakhamenda afona uba ifundisa kodwa ikwenyini. Can you go for coffee? Ufree nini? Glory to Jesus. Show care and support. Now you are in the word. Abazali baspecialize ngeheadache ebandleni. But ke all I can say is singumsebenzi kaThixo oqhubayo bangcwele. And I want to ask you today about
Who do you say Christ is? Xa bekubuza abantu ngosindisa uthi ungubani uYesu? Uthi ungubani? Ngabe uthi ngumxoleli wezono zam? Ngabe uthi ulitikiti lam longena izulu? Ngabe uthi uyinto yonke kum? Who do you say Christ is? Xa kuncokola nabantu. How do you represent Christ? It's important to know. Ingaba abantu xa bebona bamrhalela Yesu wakwenye bamfuna. Ingabe xa bekujongile bexa kwezinto bangeza apha kuwe. Are you planted by the vine? Ingabe uhlele emdiliyeni? Kuba uthi Yesu yena ungumdila wenyanisa. Nina ningamasebe ongekhoyo kum akabi naziqhamo. Uyoma. Therefore xa kuyesu uba neziqhamo. Xa uneziqhamo ke ngowatsho abantu bakwazi uzodla apha kuwe. They come for encouragement. They come for prayer. They come and say, can you please pray for me? Can you please come and take me to Senkonzweni next Sunday? Do they see Christ in your home? Do they? Ngabe uthi ungubani uYesu? Beloved, we have a duty and a responsibility to represent Christ. Emisebenzini. Emisebenzini. Wathi xa kuthe ito yabasebenzi. Xa kuyothukwa uboss ungunumber 1. Ungumzalwane. Glory to Jesus. You be careful how you do things. Glory to God. Ngoba sikwe-environment ezinzima bangcwele. We will be challenged. Ngoba abantu bafuna ubona lo Yesu apha kuwe. Yenza imistake encinci. Uthi ungumzalwane usindisiwe ke. God, I want to tell you, His grace is sufficient for you. Apho uthe wakhubeka khona. Phakama. And I want to tell you that no one is perfect. Singumsebenzi oqhutyayo. Kodwa lo esikholelwa kuye ugqibelela. Therefore, He has declared us perfect. He declares us holy. Singekho ngcwele. Therefore, all we ought to do, Tina, it is to walk in the holiness that we were given by Him. It is to try and maintain what the Lord has given us. Uthini uPawulos xa ebhala incwadi ebhalela eKorinte? To the church of Corinth. To the holy church of Corinth. Ubhala uPawulos ezo-address ingxaki. Kodwa babizwa abangcwele. At some point uPawulos ubhalela eKorinte. Ngoba phayana kufumanisa uba kukho unyana ojola ne-stepmother sakhe. Loo nto leyo ifikelele kuPawulos yaripota uba kukho isono esenzekileyo apha ebandleni. For a son has his wife. Unyana uthathele uyise umfazi. Therefore this was a stepmother. uPawulos ubhala incwadi eyivula kakuhle kodwa azorebuke esasono. Athi ndiyeva apha phakathi kwenu uba kukho isono esikhulu. Esi sono asenzeki nakubahedeni ngoba kukho umntu apho unyana ubambene noyise kunkosikazi wakhe. Those are the things that were happening in the church of Corinth. Bangcwele, zonke letters kaPawulos bangcwele zi-address issues zebandleni ngoba the challenges are there, but it does not stop to call them abangcwele, because i-wisdom ubiza abantu ngeposition yabo hayi ngezono zabo, so that they can come off the sins bazi kwiposition. Therefore namhlanje you are sanctified, nenziwe ngcwele, ningcwele. That is where you are founded. Nakhelwe ebungcweleni egazini likaYesu. Therefore xa nisuka ezonweni niza kwiposition yenu eniyidaleleyo emaphakadeni. Ngoba uthi iBhayibhile uYesu wasazi before the foundations of the earth. Uthi esizalweni sikamama uThixo wandazi. He predestined me. Wazi nenani lenwele zam
Therefore ke bangcwele ndiyafuna ukuthi namhlanje you ought to know that you are the progress sanctification. Ungumsebenzi oqhubayo. God, I want to say strive to live holy for the Lord. Strive to live within the word of the Lord. Strive to be a better Christian. Strive to do good. Zamela ukwenza okulungile noba inyama yala. Zama. Don't give in. I'm not ndinje. Uba udiginyi ndinje. The moment uba ngumzalwane kandinje, you are beyond repairs. You are beyond repairs. The moment ndayiphinda uba ngumzalwane ongalungisekiyo, you are beyond repairs. You don't even qualify to be sold. But no one is going to buy you. Glory to Jesus. You're no longer even bringing income. We expenses in Gati. We expense evangelion. Be the student of the word. Masifundele ukuzeyisa. If ungazoyisa wena uzasisavela umsebenzi omningi. Ngoba we cannot defeat a person who can't defeat themselves. You must be uzeyise. Uqomi yabona ndigezelekile apha. I could have done this. Kodwa ndazibamba. Ngiyabuzwa ubuzama uthini? Hayi benisithi, hayi benicima ndivero kodwa kunandaba. Thixo akusikelele. Therefore, we are zeyisa. Therefore, how zeyisa, you becoming a better person. You must die to yourself. Intando yako mayife. Because it's dear to you. It's love to you. It's your anger, your bitterness, your unforgiveness. Until you start to say, you are the Christ, you are the Son of the Most High. Flesh and blood did not reveal this to you, but my Father in heaven. Therefore, upon this rock, I will build my church. I should take off money to Alagowe. Okay, Ibanta. Out of your profession. Put him on the lungisa. They are lungis. So let me lungisa. Lungisa. It may be hard to use a lungis. Glory to God. Glory to Jesus. That is why I'm going. I'm not just a weird suspense. Evangelize clever evangelist. Evangelize abantu who knows the ins and outs. Abantu abathi hayi babona the same topic ekakhulu. Andiyazi indlela yezulwini. Ewe ndiyayifunda le Bible kodwa andiunderstand ndayitshilo nguwe moya engcwele. Awusithi ama-submit, I will submit. Awusithi mandidele ndizawudela. Awusithi ndizawuthi. Kodwa ndiyacela uNkulunkulu, khawundiphe igrace yoba ndikwazi ukukuthobela. Khawundiphe igrace fanele ngumzalwane ongcono. Cela into engenayo. Njengoba uSamuel wacela ubulumko. Watsho ufumana negolide. Wena uzawucela igolide ngabi nabulumko. Igolide ukukhuphe ebandleni. Abazalwane bangasikelelekiyo ngoba bakalunga ezinhliziyweni. There are people God cannot trust them with wealth. Ukumzalwane bangarich ncabe ngicibele umbone ebandleni. Umkile kuKristu. Bakhona abanjani? Bakhona. Because uyesu uyayazi bakungabanika lo khona. Kwawufana nalo eternal life yakhe. Therefore lunga so that the moment uNkulunkulu ekubusisa ungaphathwa zizibusiso, uphathe isibusiso, ube yiblessing ngakwabanye. Ngoba imali inamandla imphakamisa umuntu lalo. Lalo iyamchinja umuntu.
Awuyobukela I blew it. Athi umuntu ebeyazi uba akakabi nandla ethi zingene isikhwinji ugqibela ngobe kwenza withdrawal yokuqala uvuka sekuphela nemali bangathenga nezitele. Glory to Jesus. Kuthiwa uyithenge kungangcono singayibona isekho because inamandla. But if you defeat yourself, the moment ifika kuwe ufika uyiphathe ingaphathi wena, uthembakale kuThixo, ungalahlekiswa ubutyebi. Ulahlekiseke nabafundisi abaninzi. Inceku zaqala zihambule ezininzi. Ngena imali yathi yatshintsha imessage. Emveni koko wangena abantwana babantu ecaweni. Zenyuka expense zobomi wacreate products kozothenga i-oil. Boma wawushiyela profit apha ekwenyini. Akunalugugukana. We don't care how you live as long as you give. No. It's not the gospel. Therefore, bangcwele, you must pray for your heart. You must pray for your heart. That during the time of plenty, you'll be able to spare away. But not only that, but what the Lord has blessed you with, you become a blessing in the body of Christ. You become a blessing to other people as well. Glory to Jesus. Save ukuthi hey lo mzalwane uthule. Ufike wabamba umhlolokazi apha kwamseta umthenge into zomini. Umama sevuya umama abantu zenkonzweni ngoba naye uyeke ujonge wardrobe inabantu inhloko. You have edified the church. God has trusted you. God shall multiply. Therefore now you are using the blessing to be a blessing on others. But if ungundi nje beyond repairs. Sabona check in, check out. Glory to Jesus. Abantwana bakuhlala uThixo akubonisa uba yabona lo jongo unxibe imbadada inhliziyo iqine tu. Ikhona indlela. But when Christ engenile esasikelela, you start to look around. You become a blessing to the others. And if I want to tell you namhlanje bangcwele, Thixo benani? Thixo Ansikelele Thixo bangcwele. My prayer ngoba ithi iBhayibheli befunda kwincwadi yeHebrews abendishumela kwincwadi yeHebrews apho umbhali esithi aba babesentlango baliva igama baliva imessage yosindiso bayobizwa phi eYiphuti. Thixo wathumela uMoses wabasuse baswela izweni lesithembiso bangena endleleni start challenges along the way. Bathi abantu besendleleni sidikiwe yile sifuna inyama baqala bazenzela uThixo wethole endleleni baqala ba rebel against Moses. Therefore the message that they received did not profit them because bona bawela entlango bafela entlango. Nathi ke namhlanje sufumene umyalezo wokuba uYesu uyasindisa, uYesu uyabubhuqula ubomi bomuntu, uYesu uyahlala ngaphakathi emzalwaneni, uYesu nguye indlela, nguye ubomi, nguye inyaniso. Therefore lo message esifumeneyo mayibe profitable kuthi, ingabikho unprofitable njengabo bangazange balibona ilizwe lesithembiso ngoba bafumana the same message eyabo yayasekanana thina sibizele emazulwini. Therefore may the message of salvation, of the grace of God be profitable in your life. Uliphathe kakuhle ivangeli. May the grace of the Lord be not perverted in your life. Ungadlali ngegrace kaThixo. Therefore the same message yakuba nakuthi ze kuthi. Therefore, as much as we received it, not all are gonna enter heaven. Ngoba lithi ilizwi banye bazofika bathi Nkosi, Nkosi,
sasikhupha amadimoni ngawe. Nkosi, sasishumela ngawe azothi uYesu, away from me, for I never knew you, you workers of darkness. Therefore, may you not be part of that number. Away from me. Because that means now this message will have not been profitable to you. And therefore also, I need to stress this, Manuel. I need to stress this. If you call yourself about the God of Israel, if you call yourself Jesus, forsake other gods. Lahla abanye oThixo. Sukumkrexezela uThixo. Ngoba one day ithi iBhayibhile umusa uzawuvala. Ungavalelwa kuwo. Take the shame. Thabathe lakho ihlazo. Thabathe lakho ihlazo. Thabathe lakho ihlazo ngoba naye walithabatha elakho ihlazo emnqamlezweni. Die to yourself. Yiba ngumzalwane olungisekayo. Khokheleka. Be a sheep, not a goat. Yitya apho ukhonjwa khona. Because sinengxaki emabandleni. Abazalwane bafellowship apha kodwa batya elsewhere. Upastorisha abantu apha bani bafundisi bamamelayo abangcono kunalo. Challenge this now. And I want you to know, apho ukhoyo uThixo has planted you there. Cela ubuza abangcwele. Ukhona umthi wakho wazityala? Umthi akwazi uzincothula athi hayi kudry apha ndifuna umanzi emanzini. But God plants you next to the streams. Thixo ukutyala phi? Xa kwemijelo yamanzi yaselizweni lakhe. If a plant cannot uproot itself, where the Lord has planted you, fellowship there until the Lord says otherwise. If the Lord is leading you elsewhere, come with respect to drama ebandleni. Drama. And I want to say this, Bangwele, ne? Umzimba kaKristu awupita nanga, ne? Uyi-one, ne? Therefore awukwazi umkakabi apha uyoba mhle pha. Lungisa apha so that ube mhle ngapha, because of ukuthandaza on the same God. Amen. Therefore defeat yourself. Zeyise. Message enzayo nika yona. Mazophila akuwe nokufa ukuwe. Therefore ndiyafuna uthi namhlanje kabangcwele, xa bangaba ungumuntu ongakwazi uyimela ivangeli, may the Lord give you the grace of saying no. Hayi andizuya kwenza ithi zawufaka nje imali sewuyile. You have given to the Baals. Awumzalwane imali yakho khwapha engayiyo khona. Tani impossible nje lebe yichapha uba inke namanzi somanje sithandaze lokho kumzana ngabusiseki. Ngoba xa kubaba imali endose into zika Sathana neyakho ikhona lapha. Ukuba ndingahlazeki ndawunqatywa ngobani? Yebangcwele. Ufuna ukunixelela. Niyazi. Faba niyazi namhlanje. Indlela ezulwini imxinwa. It's a narrow road. Yahamba nehlazo siyahlazeka endleleni. Hlalani kuKristu. Bangaba wazani noYesu namhlanje. Okanye uthi bawo indlela zami. Ewe. Ndiyawuthanda kodwa ndiyahluleka at some aspects. I need your grace, Lord, that I can be able to stand for your gospel. I'm not representing you well, Lord. I ask for your love, your grace, and your mercy. You can come, Sotanas. You can come, Sotanas, uthi xa kunika amandla of going on. Ngoba amandla ayafumaneka. NoYesu, before anantsela ubethelwe emnqamlezweni, ithi iBhayibhile wahamba wayithandaza, wade wabila umbilo wegazi. Kwehla ingelosi izomnika ntoni? Amandla. Ngoba amandla
ayafumaneka, amandla ayafumaneka. Zawunikela kuwe tata umpostile, abazawuya uyawukhokhela tatam. Kodwa all I want to say, may the good Lord bless you and keep you. May you take the gospel serious. May you take the word of the Lord into your heart. Ngoba uthi Davide, ilizwi lakho baba ndilifihlile enhlizweni yam ukuze ndingoni ngakuwe. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen. We are so blessed. We are so blessed today to be told the truth of the word of God. Ubasixelele ngenyaniso yelizwi kaThixo. Sele uma umfundisi uqina ezothandaza. Cela sime ngezinyawo. Sele ezozithandazela egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Bazalwane, let us take the gospel seriously. Let us take our Christ seriously. And let us represent our Christ. Let us be the ambassadors. Bangumthandazo wakho. Uthi mawuqina nawo, thandaza nawo. Kulonda ukuyo. Phakamisa isandla sakho as we are going to pray. Egameni lenkosi Yesu Kristu. Phakamisa isandla sakho. Buthi lawo mandla okukhonza ndiwadinga. Amandla okuhamba endleleni ndiyawadinga. Amandla okweba ndithobeke ndiyawadinga. Phakamisa isandla sakho kulonda ukuyo. Egameni likaYesu will pray.
namandla silazigusha moya oyingcwele ngoba lithi izwi lakho nguwe umalusi olungileyo, umalusi olungileyo. Thina sisigusha sendlelo lakho asingabantu thina ngaphandle kwakho sivile moya oyingcwele ithetha nathi emini moya oyingcwele siyaguquka kuko konke ukungenzi kwabuhlobo wethu moya onamandla phinda uNkulunkulu wakho oyingcwele ukusinceda ukuze sibe yilento ofuna sibe yiyo. Sincede Nkulunkulu, izwi lakho awulithethi lungekho unobangela wokulithethe. Siyalamkela, siyalivuma ngoba lingamandla kuthi akudavike lisisibane phambi kweenyawo zethu liyasomeleza liyawaqinisa kwakunye namadolo ethu. Sibonge kakhulu ngalo mongcwele thethe kwavokotheka kwavakala ayikho into engacacanga sivile Thixo wethu othandekayo sithe Nkosi mdala umane njalo bisisiqwaqwadele ekwenzeni okulungileyo. Siyabonga kakhulu Nkosi mhlekazi omhle sikunika usuku lonke emini luthabathele kuwe ngoba lulapho wedwa nceda isaka sakho siyambile izwe lonke sivakalise ngesibindi nangamandla. Thixo wethu othandekayo siyawadinga amazwi azoxabisa ukuze siweve namandla. Nkulunkulu wethu othandekayo sincede kamongcwele singaphelele kuliveli sinika amandla kulenza izwi lakho ngoba lithi izwi lakho lo ulenzayo ufana nendoda engqondo eyakhela indlu yayo phezu kwelitye. Silethe ukuze silethe izwi lakho silethe siliphile ilizwi lakho ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. We give you glory in Jesus' mighty name. Hallelujah. Qabela izandla utata nomama umqeka bengena sesifunisile egameni kaNkosi uYesu Kristu. Hallelujah. The son and the daughter of this house egameni kaYesu Kristu, we are graced by their presence. Hallelujah. Amen. Bangcwele sesifikelele emaphethelweni egameni kaYesu. Ndicela nje bangcwele nje ke sibeke sinyawo sonke siqhwabele le message ngake izandla siqhwabele the messenger of the message. Hallelujah. Egameni kaYesu Kristu utata nomama umdleze siyabulela siyabonga egameni kaYesu. We are so blessed. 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 Thank you very much. Manje beginnings abahle siyabulela abasivakashele siyabonga ibethuna siyabulela ngolungisa intente ibenhle kangaka ibe ngathi sisendlini. Qhubekekani nenze okulungileyo uThixo ovuzayo uza kunivuza ngexesha elifanelekileyo. God bless you all. God bless you all. Phakamise izandla zethu ulona kusigcina singenaqhaphaza lesono kuye makubela uzuko ibheko balutho ukufefele Nkosi yethu ubudlelwane bukaMoya Oyingcwele buhlale phezu kwethu sonke ngoku ade abuye uYesu Kristu. Amen. Come on, man.